السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الذي كشف عن أفهام العلماء حجاب الأوهام، وأنار بصائرهم فعرفوا الأحكام. والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سيد الأنام، وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلام. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Jamaah rahimani wa iyyakumullah. Alhamdulillah, pada malam hari ini seperti biasa kita mengadakan muzakarah mingguan, pengajian mingguan dengan menggunakan dua kitab secara bergantian. Mangkin giliran temuzakarah kitab tasawuf karya Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, yaitu kitab Minhajul Abidin. Minggu saq wah liwat kita masih membicarakan sampai mangkin tentang pembahasan taubat. Karena Imam Ghazali rahimahullahu taala di kitab beliau ini mengupas 60% atau 50% dari pembahasan taubat. Karena taubat adalah inti untuk diterimanya semua macam ibadah yang tiang pelungguh kerjakan. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hambanya yang at-tawwabin wal mutatahhirin, yaitu menjadi hamba Allah saq girang bertaubat dan menjadi hamba Allah yang suci bersih langan bawon dunia, sendeqman tulak tame jok liang lahat alam barzakh, kan begitu. Di dalam kitab Miftahul Ma'iyyah fi Dusturit Tariqatin Naqsyabandiyah. Araq sopoq kitab namanya Miftahul Ma'iyyah fi Dusturit Tariqatin Naqsyabandiyah. An-Naqsyabandiyah. Syekh Abdul Ghani An-Nabulsi rahimahullahu taala. Di sana mengatakan, sendeqman tame alam barzakh, ite doang timaq sendeqman meninggal dunia, wah bedoen te alam barzakh. Selapuq tebede alam barzakh sendeqman meninggal dunia. Mbe kenen barzakh? Barzakh nike peran dua hal, sesuatu yang berada di antara dua hal, dua perkara. Ye pun kubur no tebahasean, teistilahan, tesebut dengan barzakh. Sengaq berada di antara dunia, berada di antara dunia dengan akhirat, meno. Dunia kance akhirat tengaq-tengaq taun, barzakh, alam perantara, alam menengah di antara dua alam. Nah, leq ite endah sendeqman meninggal dunia araq alam barzakh. Mbe yen akal, ruh atau hati? Ye pade doang kenen nike nggih. Hati, ruh, fuad, bahasa ulama tasawuf, ye pade doang kenen. Kance nafsu. Selame jari manusia pasti bedoe akal. Selame jari manusia pasti bedoe hati. Selame jari manusia pasti bedoe ruh. Meno cerite. Nah, ruh, hati, akal niki sekeq kenen. Sekeq kenen. Pade maraq dengan sekolah. SD, SMP, SMA, kuliah, ma'had, S2, S3. Paling kena lapuqn. Napi kenen? Sekolahan. Ye taoq dengan sekolah. Cuma lain aran. Ada malaq roh, akal, hati, fuad, sir. Ye pade doang kenen nike nggih, pade doang kenen. Cuma jaken atasan sekediq, daleman sekediq, tipisan sekediq, lainan te aran. Lainan aran. Pade maraq kurma. Kurma lamun basaq, lain aran. Masih kataq, lain aran. Masak setenge, kataq setenge, lain aran. Jaken wah kering, lain aran. Pare ye entan, kan? Ya, pare meno entan. Gabah, meno terampek, maun masih leq bangket. Bejari ne. Pare aran, kan? Pare. Padahal ye sekeq doang. Lain aran doang, lain aran. Nah, ye saq pertame, kance napsu te. Nah, selame jari manusie pasti bedoe napsu. Ndeq naraq cerite manusie ndeq bedoe napsu. Selapuq bedoe napsu. Laguq napsu saq mbe bedoen te. Kan meno cerite. Apakah napsu lawamah bedoe te? Apakah napsu ammarah bedoe te? Apakah napsu mutmainnah bedoe te? Apakah napsu radiyah bedoe te? Apakah napsu mardiyah bedoe te? Apakah napsu kamilah bedoe te? Nah, ite ketaoq diq teno ja. Semakin bersih aten te, ulis taek pangkat napsu, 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 napsu. Namun sampai napsu mutmainnah, wah luar biase wah. Sengaq sai-sai bedoe napsu mutmainnah jaq surge wah taoqn. Surge leq akhirat. Surge leq dunie. Maraq base Neneq, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbik." Tulak jok Tuhan. Enggaq-enggaq tempuh siq Neneq napsu mutmainnah. Ye takuq siq Neneq, napsu mutmainnah ye takuq siq Neneq. Ye pun, "Wahai napsu mutmainnah, wahai orang yang beriman, napsu mutmainnah, irji'i ila rabbik." Hendaklah kamu kembali, maeh tulak jok aku, ila rabbik, tulak jok Tuhan. Radiyatan mardiyah, dalam keadaan rida dan diridai. Enggaq-enggaq tempuh manusie saq bedoe napsu mutmainnah. Enggaq-enggaq teridaan siq Neneq manusie saq bedoe napsu mutmainnah. Berembe care bedoe napsu mutmainnah nani? Aran jaq marun saq baruq, tiang pelungguh nie berada di alam barzakh. Jaq wan diq alam barzakh, saq teman tame ojok barzakh kubur. Yaitu jari barzakh temangkin pelungguh, tiang pelungguh sami sama-sama, yaitu akal, ruh, hati, kance napsu sendiri te. Napsu sendiri, sendiri. Mbah ge menang laun, mun menang ruh te, menang akal te, menang hati je, insyaallah napsu mutmainnah te kalah napsu ini, napsu amarah niki, napsu amarah. Lamun kalah, mun menang napsu je ulih syaitan kajat pade, binatang kajat pade makom te. Laguq lamun akal, ruh, hati te menang je ulih tiang pelungguh lebih mulia daripada malaikat. Laguq lamun napsu te menang jaq, uli kita itu lebih hina daripada semua makhluk Allah yang hina. Napi makhluk Allah paling hina leq dunie? Lamun araq manusie ndeq bedoe akal, lebih hina dengan no. Anjing paling hina mungkin, atau babi mungkin paling hina makhluk Neneq dari kalangan hewan. Lamun araq manusie menangan napsu kance akal, ndeq bau kontrol napsu, menangan napsu ketimbang akal, ketimbang ruh, ketimbang hati, maka manusie ne jauh lebih mulia anjing dan babi darinya. Coba. Yang pun tesuruq seniq teman meninggal dunie, tengefek mangkin tepelan diq barzakh mbe menangan. Mbe laeq te. Apakah menang akal? Silahkan. Caranya adalah dengan membersihkan diri. Et pandiq diriq te meno. Api siq pandiq diriq te, yaitu dengan jalur taubat. Kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ye kan, ye kenen pelajaran temangkin. Bahasan ulama, telanjutan, tebace kitab niki, "Wa amma muqaddimatut taubati fa tsalatsun." Muqaddimah, pendahuluan-pendahuluan taubat no araq telu. Pendahuluan-pendahuluan taubat araq telu. Sendeq teman gaweqne. Maksud daripada taubat nike kan tekembali ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi mukaddimahan? Napi pendahuluan saq ndeq teman dateng tujuan saq no. Terimaq siq Neneq ruen te. Jari manusia panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basen beliau Imam Ghazali, araq telu no. Lamun tuah gaweq saq telu ne, insyaallah wah araq pendahuluan taubat. Insyaallah lambat laun, lambat laun uli jari dengan tawwabin, dengan saq benar-benar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga tamat leq hadis Nabi, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Dengan saq bedose, dengan saq taubat no, maraq dengan ndeq bedoe dose. Ibarat dengan wah taubat, tetu-tetu taubat. Nah, mbe langan taun tetu-tetu taubat, harus naraq telu mukaddimah ne leq diri awak tiang pelungguh masing-masing, atau bagi dengan saq ingin menjadi hamba Allah yang mendapatkan nafsu mutmainnah, nafsu yang tentram, nyaman terhadap kondisi qada qadar yang Allah tentukan. Maraq unin syair ulama, "Walamma ra'aitul qada jariyan bila syakkin fihi wala mariyah." Tatkala saya menyadari, meyakini bahwasanya qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala araq leq selapuq makhluk. Bila syakkin fihi wala mariyah, itu tanpa ada keraguan sedikit pun. Selapuq ruen makhluk Neneq, en idup ndeq idup, en berakal ndeq berakal, kodeq atau beleq, pastin araq qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarin sikap te, jangke tuah beriman ojok qada qadar Allah, "Tawakkaltu haqqan ala khaliqi wa aslamtu nafsi ma'al jariyah." Ya, bahasan ulama. Yaitu, "Tawakkaltu haqqan ala khaliqi." Teserahan diq te. Maraq mayung sebungkul wah meno teserahan diq tetu-tetu. Awak te, zahir batin te, ojok Khaliqi, Sang Penciptaku, Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa aslamtu nafsi," dan saya menyerahkan jiwa ragaku, "ma'al jariyah," bersamaan dengan apa ruen pemberian qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, en beng ke musibah siq Neneq, tetep ke gaweq ruen kewajiban ke. En rugi mako, tetep ke jok masjid. En telang bembeq ke, tetep ke lalo sembahyang berjamaah. En rugi ruen dagangan ke, tetep ke taek sembahyang berjamaah. Tetep ke bersedekah. Napi juaq ruen. Nah, ie kenen, "Wa aslamtu nafsi ma'al jariyah." Saya serahkan diriku ke hadapan Allah totalitas, ma'al jariyah, bersamaan dengan saya ridha menerima ruen qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik ataupun buruk. Ndeq kanggo bedean, ibu-ibu, bapak, adik kakak, tentang qada qadar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik keno Neneq leman, langeq no Neneq leman. Nyaman tebude pikiran, nyaman teidup. Nah, ie aran nafsu mutmainnah wah bedoen dengan no. Padahal kepeng gaq bedoen 1.000, 2.000, aku kenyaman idap idup. Nah, maraq unin suah liwat. Itulah ciri-ciri orang yang mendapatkan nafsu mutmainnah. Nah, ampoq te mauq nafsu mutmainnah harus persi aten te julu. Sengaq ie toq momot saq aran nafsu mutmainnah. Ie toq baren lah istilahnya. Ie toq baren. Persi baren julu tu adeq saq mele tame. Adeq saq mele tame. Amun ndeqman tepersi no, jari ndeqman mele momot saq aran mutmainnah no. Mutmainnah. Nah, ie jalur taubat istilah. Maut taubah, adeq saq maul hayat, maut kan air yang menghidupkan batin tiang pelungguh tetap menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mukaddimah saq pertame, ihdaha, saq pertame, mukaddimah taubat saq telu no, dzikru ghayati qubhi dzunub. Enget, nah. Dzikru, mengingat. Hendaklah mengingat ghayati qubhi dzunub, saking lengeq saq aran dose no. Lamun tetenyataan dose, ndeq naraq paling lengeq makhluk eneq kecuali dose. Lamun tetenampaqan. Mungkin tain manuk paling bais siq tambun, paling meriq teboye, dan lain sebagainya. Laguq lamun nampaqan dose ente, dose paling bengun, paling lengeq, en rue. Ambun, ye paling lengeq, ruen, ye paling lengeq. Kuaguq kuase Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sin tutup ruen dose bandet, poq ndeq tebet peteleq. Ndeq tebet peteleq. Jaket ndeq tepeteleq dose no, iniq dengan no ndeq yakin. Ah, mesti juaq mene-mene gaweq dose, kan ndeq naraq bae mauq, sere sehat ke. Misalan unin. Itu artinya Allah sengaja menutup ruen dose banden tiang pelungguh adeq tesaq enget ojok sai tukang tutup dose banden. Lamun tepeteleq siq Neneq, oh, lebih jelek rupanya dari segala makhluk Allah yang jelek, lebih apa aran? Lengeq ambun, busuk daripada semua atau apa di antara hamba Allah yang paling busuk? Pasti dosa. Ye empo kene dzikru ghayati qubhiz dzunub. Ye pertame, tesuruq enget ruen kejelekan, kelengeqan siq aran dose no. Ndaq bae paran dose no bagus, ye lengeq gati. Ye lengeq gati. Ye empo tenampaqan lemaq leq jelo kiamat, tenampaqan. Mangkin saq pahale gaweq tiang pelungguh sembahyang, lain sebagainya, lemaq nampaq. Nangkin jaq ndeq araq, lelah wah mauq, cukup. Lelah wah, ye pun aran syariat, ma warada bihit taklif. Saq aran syariat no pegawean lelah. Ye wah jamaq-jamaq no aneh. Taklif no pegawean saq membebani diri tiang pelungguh. Ye emput merase lelah. Memang ye aran syariat. Ye aran syariat. Saq kenen ilmu hakikat, basen ulama, ma hasala bihit ta'rif, dengan saq wah sampe pengenalan. Ndeq mungkin dengan no kenal Neneq tetu-tetu, ndeq mungkin, mustahil, lamun ndeqman tasfiyatul qulub. Maraq basen Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab bero Sirrul Asrar wa Mazharul Anwar. Ndeq mungkin dengan no kenal Neneq, ma'rifatullah mustahil, lamun ndeqman ate dengan no tasfiyah, bersih. Lamun wah bersih ate dengan no, ye saq bau saksian saq aran sirrut tiflil ma'ani. Istilah ilmu tarekah, ilmu tasawuf. Tiflul ma'ani. Saq aran tiflul ma'ani no as-suratul ula allati khalaqallahu ta'ala fiha ruh fi alamil lahut, yaitu kejadian awal jangke ruh-ruh tiang pelungguh laeq saq tepiaq langan ruh Nabi Besar Muhammad leq alam lahut. Saq enggaq-enggaq sin saksian siq ruh tiang pelungguh, yaitu jamalullah, keindahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baun tesaksian leq dunie, baun. Laguq piran taoqn, enggaq syarat. Tasfiyatul qulub wa tazkiyatun nufus. Bersih awak batin. Bersih awak batin. Mbe langan taoq bersih awak batin te? Zohir langan ketaoqne. Kan meno, mbe langan taoq dalem, duah langan naoq. Ye te ndeq? Mbe langan taoq dalem, ye duah langan taoqn. Ye mun taoq manggis masak, duah siq boye. Masak manggis te ndeq unin. Buah siq boye jamaah. Ndaq boye dalem nini. Mun mele taoq masak atau kataq dalem no duah siq boye. Duah. Ndaraq cerite dengan bukaq nyo, nang bodo menontan. Ndeq bedagang no bodo sekebon, ganggis pun ndeq toeq nentan, pun ndeq taoq masak, jauh rugi, beh kataq selapun misalan. Kerugian. Ye pun pantul langan duah. Oh, ne jaq masakan. Ne jaq masak, ne jaq masak, ne jaq masakan. Meno, paoq doang mbe langan taoq masak, duah langan boye, oh kuning tie, oh beaqan tie masak, padas masak. Meno endah, mbe langan taoq dengan bersih batin, tasfiyatul nufus, tasfiyatul qulub wa tazkiyatun nufus, lamun uwah syariat neno jalan. Ye langan boye dengan no. Maq basen ulama, "Asy-syari'atu muayyadatun bil haqiqah, wal haqiqatu muqayyadatun bis syari'ah." Artinya, syariat no tepekuat isiq hakikat, hakikat no tiiketne siq syariat. Saq aran tiket no ndeq kanggo lepas. Edet bae. Ya, engko lepas, mun lepas jaq burung nyampe. Burung mauq lepas soal kan. Ya ampun kena ilmu syariat no Ilmu syariat no tekuatan isiq ilmu hakikat. Ilmu hakikat no teiket isiq ilmu syariat. Bahasa jamaq-jamaqan saq aran ilmu syariat no adalah wujudul af'al lillah. Apa-apa tegaweq no ujung karena Allah. Saq aran karena no tujuan taoqne. Ha, mangkin leq kamera ni, kamera tidak nampak. Tujuan aran, mbe to awal, ne to awal. Satu aran tujuan kan, mun telampaq. Niki langan telampaq, no tujuan. Nah, tujuan te no Allah Subhanahu wa Taala. Walaupun leq timbeh jage rintangan ni ketaoqan. Yang penting tujuan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi ada masih selaken ndeq langan awal Allah Subhanahu wa Taala. Laguq limun ilmu hakikat, ilmu makrifah itu langan awal, tengaq awal perjalanan, tengaq perjalanan sampai akhir perjalanan semuanya adalah billah. Dengan lampaq dengan Allah Subhanahu wa Taala. Mbe kene lampaq dengan Allah Subhanahu wa Taala, yaitu orang tersebut memiliki rasa murakabah, terawasi selalu oleh Deside Allah Subhanahu wa Taala. Jari ndeq nguit awak zahir, ndeq nguit ate angen kecuali pada hal-hal yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ie kene dengan lampaq dengan Allah, dengan tedem kance Neneq, dengan mangan kance Neneq, ie kene neno merasa terawasi. Jari selapuq syariat pegawean zahir no ada adab, ada kesopanan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Nah, maraq tebaruq, ndeq mungkin dengan no bersih batin lamun ndeqman jalan syariat. Mustahil, mustahil, mustahil. Ye basen Syekh Nawawi rahimahullahu taala dalam kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya. Beliau mengatakan di sana, "Wa man za'ama man sara waliyan wa wasala ilal haqiqah wa saqatat 'anis syari'ati fahuwa dhallun mudhillun mulhidun." Oh, keras beliau. Napi artin sai-sai wah paran diq jari wali? Wali kutub ite ni, ni kan. Ite ruag doang ngupi ni laguq Zam-Zam jamaah ni. Misalnya ite kayak mano? Ruag doang leceh HP laguq tawaf di Ka'bah. Contoh si tinggi kualian. Nah, ini kan bandingan dua ilmu, ada saq araq leq tiang pelungguh, ye kan barzah soalnya no kena ke? Ada saq anu dua-duaan kan mano. Nah, sai-sai wah paran diq wali kutub, wah diq bukan wali sembarang, wali kutub jarin. Wa wasala ilal haqiqah, wah nyampe wah. Baru bahasa ite wah nyampe huruf alif wah dengan no pelajaran wah dengan no. Tulak ite je iya engkah ndeq ni alif wah engkahan. Tu tulakan malik. Ha, nyampe ilmu alif si tinggi ilmu dengan tie. Pok saqatat anhu syariah, terus gugur syariat leq nie no. Wah pian dijar, wah aku ne wali kuah. Saq kedue aku no nyampe kuah. Side jaq ndeqman jamaah. Po terus, sengaq suah nyampe aku, kance aku wah jari kuali, jari kanggo ndeq gawe syariat. Nah, iye artinya bahasa Arab baru. Wa saqatat, dan gugur, anhu, darinya, asyariatu, amalan syariat. Oh, gugur wah ite syariat. Mun side jaq wajib puase, mun ite jaq ndeq wah. Saq kembeq, ite wah nyampe side ndeqman. Ah, wajar. Oh, ini kan. Ite jari wali, side kan ndeqman jarine. Terus elaq jari side ne. Oh, ni misalan. Ndeqman terut ke. Namun araq dengan menuntan, fahuwa dhallun, dengan no dengan sesat. Wa mudhillun, dan orang itu menyesatkan. Yang ketiga, wa mulhidun, dan orang itu adalah mulhid, penentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba. Aneh, bagaimana syaitan itu menipu manusia dengan segala macam ilmu. Ya ampun, bahasan ulama saq baruq. Selapuq-lapuq ilmu harus tepelajaran, jamaah. Laguq saq tesiliq te lepas sekeq ilmu, adeq sekeq ilmu. Kemeno, lamun kantong rokok, kantong bungkus kantong. Ndaq sekeq kantong teteh bungkus. Adeq saq pituq isi pituq milu bungkus ni side kantong. Kan meno. Mulu percet kolo endah tu ada sende telang. Mun pisah-pisah bare telang, bare nyepate ni, kan. Begitulah artinya, kita kembali ke awal, yaitu mukaddimah yang pertama, mengingat kejelekan, kebusukan daripada dosa itu kalau dizahirkan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bentuk, nggih, bentuk doang leq dunie. Lamun kendaitan gawe anu salaq isiq dengan, siq batur te. Sekeq doang, ndeq lebih langan sekeq. Berembe kire-kire araq masih malu atau telang malu tuah? Wah, engkah semel wah. Ya kan? Napi juaq ruan pegawean lengeq mun kendaitan isiq batur sekeq doang. Ndeq lebih. Oh, wah telang malu tuah, rase malu tuah telang wah. Wah tergadaikan wah, ndeq tao tebeli malik wah. Ya. Apalagi ne tewujudan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yaumil qiyamah, di hari kiamat, emaq. اللهم استر عيوبنا يا ربنا الكريم. Mudah-mudahan Allah menutup semua aib kita, dosa bandet. Mudah-mudahan, يا ربنا لا تفضح ذنوبنا وعيوبنا يوم القيامة. Ya Allah, jangan Engkau uraikan, jangan Engkau bukakan segala aib dan segala kotoran kita nanti pada hari kiamat. Bahaya soalnya, ibu bapak. Ya, adik kakak, lamun tebuka aib si neneq leq julu kiamat, oh, susah tuah. Leq dunie doang bau sogok belian rokok sekeq. Rokok sebungkus belian ndaq ceritaq kah mun dikenen. Ndeq yakin, lile laloq te. Boq ne aja Nabi Adam milu saksian, kance manusia akhir kiamat. Boq Nabi milu boye terus. Boq malaikat endah milu. Boq berembe kelilen te. Berembe kelilen. Nah, ni taubat angkaq. Oh, wah, gaweq salaq laeq, penoq lalo beri lile ke lemaq. Mele ndeq lile, bau. Berembe caren, yaitu kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertaubat. والثانية, mukaddimah saq kedue, ذكر شدة عقوبة الله عز وجل وألم سخطه وغضبه الذي لا طاقة لك به. Artinya, ذكر شدة عقوبة الله عز وجل, mengingat kerasnya siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neneq langsung turun tangan. Mun nani doang pelomboq tegel peces-ces kanak kodeq nangis mantan Azam. Engkah mele lo ngaji. Kah. Mun kata Azam kah ngaji, kembeq lah sejak ngempukan mai idap. Coba idap setempuk nunin. Tetu njaq memang. Tetu nin. Laguq segerah tempuk kediq temalik kan. Dia nak pikiran si Zam no kan. Saq salaq doang tempuk. Saq salaq doang tempuk. Dia nak araq cerita dengan empuk kediq, side salaq pite empuk kediq kan niniq no. Saq salaq di mana? Di mana? La Allah, sengkah mele ngaji terus. Ya, engkah mele ngaji, sakit laloq. Pone neneq langsung. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye entenget no pedihnya, kerasnya siksaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأليم سخطه وغضبه, dan sangat pedih murkanya, marahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang di mana الذي لا طاقة لك به, ndeq mampu kawaq. Ndeq mampu لك به, ndeq mampu tanggung, kawaq, taker ruen siksaan, kegedeg, kemurkaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq mampu. Kance ndeq mu tebayah, ndeq mu tesogoq. Jelo lemaq kenen. Mun nani jaq baun. Berembe care? Taubat. Sendeq deman. Ni kan bentuk cerite ni ibu-ibu awak ya. Inaq amaq ni cerite ni, cerite. Mene lemaq dengan saq bedose no mene ndait. Dia akan mendapatkan kepedihan siksaan Neneq. Ndeq mampu taker ruen siksaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran no lemaq. Laguq nani becerite jaq. Nah, sengaq saq bentuk cerite nani, ie mpun dengan langah nini pacu. Ie mpun sengaq saq masih becerite nani, ie mpun katanya berubah. Coba sekali gawe dose langsung ngerejit, ime naen tekah untuk stroke bae. Ime tende salaq ime kanan, pun langsung stroke, badeq jaq uli. Ndaraq gawe nu salaq. Laguq kuase Neneq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ket gawe nu salaq mar rut deq wah salaq ruen te kan. Beimamah ite kan. Pada baruq kah gawe nu salaq. Becopong, besorban, saya pan salaq baruq engkah zikir die. Baruq engkah khalwat die ni kan. Padahal baruq tengkah gawe nu salaq. Saya ketawa. Lamun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie mput berajah jujur leq awak mesaq. Sai jujur malik soal. Ya. Tejujur leq diriq masing-masing. Sendeqman dateng seunin ceritene. Pun ndeqne, ndeq cerite fakta. Ana ndeq cerite fiktif belaka. Ini cerita fakta. Si model manusie, tecerite doang niniq sadu. Coba. Isik banget. Tecerite doang niniq sadu. Lamun sampi bembeq tempuk sekali, kuat-kuat tempuk, lemaq boye niniq takut. Adeq ya, niniq takut. Boye aku ni, mantaq unte entan unte. Mun unte ni ya, mun tuah rabek sekali misalan. Araq rasa dendam tu unte no. Lemaq dateng ke 2 taun, dia taoq muah. Masih idup laguq unte no. Coba. Ie tesuruq siq Neneq, "Afala tanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat?" Apakah kamu tidak memperhatikan kepada unta bagaimana diciptakan? Setahun muh naik unte tie, pemupelai lemaq dateng malik, baru telanggar kena koh kam. Langgar no, si hebat no coba. Enget ne no. Enget ne si unte no, hebat. Segerah ite jari manusia kan. Wasalisatu, saq terakhir. Mukaddimah taubat. Sebab-sebab, motif-motif teknik taubat. Ye tenget insyaallah milit taubat. Dzikru dha'fika, mengingat kelemahanmu. Tenget datan diriq telemah. Wa qillati hilatika, dan sedikit hilahmu, gerak-gerikmu, perilakumu, caramu, metodemu untuk menghindar fi zalika, dari murka siksaan Allah Subhanahu wa taala. Mau sabar wah, ndeq tao mengelak, lemah tu. Lemah tu. Ane pelinggih doang ni bani vaksin. Jangke jadwal vaksin atau empat kadus dia bani vaksin kan. Bani vaksin, kembeq enggak. Dengah ading kena dha'af. Ya tu lemah. Laun sakit laun. Sede sakit laun lemah. Ya. Une jelo kiamat ne, darah lemah tu. Dia darah kena, oh, ite je lemah kena ne, darah cerita. Date tao nyalaq. Ya, nyalaq. Nah, itulah harus tenget pertama, tenget entan dosa bando no, ye paling lengeq makhluk Neneq lamun ate nampaqan. Kedua, tenget sangat keras, pedih araqan siksaan Deside Allah Subhanahu wa taala, saq ketelun lemah te, ndeq mampu terimaq ruen siksaan Allah Subhanahu wa taala. Poq tetu ni Imam Ghazali rahimahullahu taala, ndeq najaq niki jamaah. Mangkin lamun ndeq sadu segerah, ndeq panas laloq. Sedut mepet percaya keno. Sedut sekali doang, nendeq ne awaken, telekung ne sedut. Iya kan? Berembe. Nah, nu tok ulah, wah pelai nu wah. Ndeq man jok awak, nu tok ulah. Nu. Kadang-kadang 2 meter. Wah saq pelai, siq takut. Laguq menjelo kiamat, lamun wah deket taoq ndeq caq cerite pelai jamaah. Ndeq araq cerite. Lamun wah rapet, lamun wah buye jaq rapet beno, pun ndeq tao mengelak terus. Laguq memar segala sesuatu yang menyakitkan leq bawon dunie ne jaq, bau tending tulung leq batur. Bau tending tulung, bau pelai. Laguq lamun wah tame saq alam barzakh no jaq uli selese tuah. Lamun tuah ngangkut doang, sakratul maut kene ngangkut. Mun wah ngangkut ni uli selese no baku baloq tuah, san. Selese inaq amaq tuah. Selese anak jari, bije jari tuah, selese wah. Dia engkah tulung tuah. Tulung diq tuah. Tulung diq tuah. Angkaq leq dunie toq saling tulung. Biu apa nak dunie toq saling tulung gontong royong dunie. Laguq mauq tegontong royong no toq akhirat toq mauq. Lamun gontong royong, selapuq bagus gontong royong jaq. Selama tidak berbentuk maksiat. Batur piaq bale, milu gontong royong misalan. Piaq jeding musala, milu gontong royong, bagus dong gontong royong no. Kenapa? Karena berada di bawah musaadah paran, yaitu saling bantu membantu. Itu pahala besar. Ya pun bahasan ulama, ibu-ibu, bapak, masalah tarekat. Tarekat no care nteq rapet jok Neneq. Ya aran tarekat. Amalan nteq rapet siq Neneq. Pun araq leq syair. Mengatakan, "Wa likulli wahidihim tariqun min turuqin." Napi artin, "Wa likulli wahidihim," masing-masing manusia leq bawon dunie niki, "tariqun min turuqin," punya jalan masing-masing. Ndeq kanggo saling, oh, side jaq angkaq menentan, oh, side angkaq menentan. Selame no ndeq bertentangan kance syariat, adeq an wah. Selame ndeq bertentangan kance syariat. Mun bagus ruang gaweq dengan adeq an wah. Timaq saq kebagusan no ndeq saq terlalu bagus. Yang penting intine ndeq bertentangan kance syariat. Mungkin lamun ndeq sembahyang, bace Quran sampai nite kai mate jauh luar biase siq bagus ruen jaq. Laguq amun tulung batur, bagus ne. Laguq ndeq pedas ruen bagus. Eto jok bangket doang ibu-ibu apa? Eto jok bangket no ye bagus no. Laguq ndeq meruen bagus. Laguq baca Quran, sembahyang berjamaah jaq bagus ruen. Laguq mudah-mudahan tetu sampai dalam bagus. Nah, tiang malik jok syair, "ولكل واحدهم طريق من طرق." Contoh disebut siq beliau. "كجلوسه يختاره فيكون من ذا وصلا." Boleh dia milih-milih jalan masing-masing untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi contoh? Hanya sekedar contoh leq syair niki. "كجلوسه بين الأنام مربيا," yaitu dengan tukul ngajahan doang tarekat. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, ngajahan ngaji. Ngajahan apa tahe ngaji? Iqra, ajahan ngaji. Quran beleq. Nah, araq Quran beleq, Quran kodeq. Lombok doang araq Quran kodeq, Quran beleq. Mekah ndaq araq Quran kodeq, Quran beleq. Ya Quran wah aran, mbe to ngibuq istilah Quran kodeq, Quran beleq. Itu laguq ndeq salaq sih, ndeq salaq. Laguq agak keliru istilah. Sehingga ndeq araq Quran beleq, Quran kodeq, Quran wah aran. Ya kan? Jadi kanak-kanak lemaq, wah araq Quran beleq ni papuqku ni. Mbe Quran kodeq no jaq ni kan. Metaq lemaq. Nah, nyeken assalamualaikum, assalamualaikum, langsung ngajahan ngaji. Ya tarekat dengan ni. Ngajahan ngaji, genem ngajahan ngaji. Misalnya guru ngaji, misal lalo sekolah, genem lalo sekolah. Yoh tarekat dengan no, lamun ikhlas gaweq neno, ini sampai jok Neneq. Mbe jaq kene sampai jok Neneq? Ndeq te menyatu kecing-kecing Neneq dia, Bapak Ibu. Saq maraq pembahasan tarekah, Hikam Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah taala, "الوصول إلى الله وصوله، الوصول إلى الله تعالى الوصول بعلمه." Sampai jok Neneq no artin kita mengetahui Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gerak-gerik, tingkah laku, pendengaran, penciuman, penglihatan, napi juaq rue tegaweq nene selalu berdasarkan billah walillah wa minallah. Oh, Neneq leman, Neneq entipaq, meno ndeq mikir. Ndeq ketao sembahyang aku ne mun ndeq araq Neneq pe kemeleq. Ndeq ketao ngajahan aku ne mun ndeq araq bantuan Neneq, mun ndeq araq meleq kemeleq. Mudah-mudahan terimaq siq Neneq pegawean ke. Unin angen te. Kemeno ceriten. Sekuat-kuat manusie, ndeq naraq ceriten manusie kuat dengan kepribadian, lamun ndeq araq Neneq. Ya kemeleq. Ben be. Iya. Ndeq araq, ndeq araq manusie. Et ngangguq doang, et ngandut doang matet. Ndeq naraq tao dengan tao ngandut. Lamun ndeq araq kemeleq Neneq. Ndeq Neneq ngandut jaq. Lamun ndeq araq kemeleq Neneq, wujudan ndeq tiang pelungguh. Ya ampun, manusie no, maraq basen ulama, mazharut tajalli, win paran. Ie ento nampak perbuatan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas tegaweq ruang pegawean. Insya Allah ie siq sampe. Saq selanjutne, "وككثرة الأوراد كالصوم الصلا." Araq dengan sampe jok Neneq dengan jalur wirid. Nah, ie saq biase siq tekenal niki. Oh, tie jaq rajin wirid, tie jaq rapet jok Neneq. Mun tie jaq bangket linggiran di iniq tie jaq. Oh, jangan salah. Jangan salah, kan begitu. Jangan salah. Sengaq ulama-ulama no rajin jok bangket ulama, rajin jok kebon ulama. Ulama-ulama laeq. Nah, ni no gengsi-gengsi mantan ite. Ya, taek mobil, taek segale-gale, ndeq mele sentuh naen. Sorohan sandel ni ya Tuan Guru, bareh laguq mun ceramah zuhud bahasan. Likak je Tuan Guru mene kan jamaah tu kan. Rembe tang Tuan Guru ni. Zuhud sine ajah ke soroh sandel no ni kan. Laguq zuhud no arti jamaah ndeq ne fil hayat. Ndeq ne di fil hayat begitu, bukan zuhud no leq zohir, tapi zuhud itu kata Said Muhammad bin Alawi fil qalbi. Berembe keterkaitan hati tiang pelungguh ojok dunia. Maraq base Said Muhammad, martan beliau Said Muhammad bin Alawi, saq dait, nah, batur saq sekolah ke kelas laeq toaq senior leq Mekah Mukarramah, mun bulan puase, lamun mendekati 10 terakhir Ramadan, bedereq te leq lawang gedeng, nah. Ndeq lawang gedeng, leq lawang rurung, rurung. Ketaoq wah kalau ngaji jok te soal, laguq bijen tok ngaji. Mun bila jaq gurun si Tuan Guru Anas soal. Jari ndeq dait, nah, aru ninggal. Masih di Lombok pun ninggal, masih sanawiyah pun ninggal bila. Nah, ie pun cerite siq Tuan Toaq saq leq Mekah, lamun telu ngaji leq rurung. Araq pelawangan. Ie tu nganjeng tu, sai liwat no. En mobil, en sopir, en pembantu, en tukang sapu, apalagi pelajar. Puq sekeq dengan 500 real. 500 real lo amun tekalkulasian jok Indonesia, konversin 4 juta. 4 kali 5 misalnya. 4 juta, 4 5, 2 juta. 2 juta sekeq manusia. Pun itu tu bilang malem no. Ya sugih. Beliau no. Si sugih. Bukan atan sugih kan? Kena atan sugih. Nah, artinya zuhud itu adalah sesuatu yang berkaitan dengan hati. Mangkin ni ndeq bae makna zuhud no, Bapak Ibu-ibu, ndeq bae makna zuhud no miskin. Oh, zuhud enti jaq kembeq. Nah, pupuq kecopong. Ya males no jaq. Oh, zuhud tie jaq. Dia pupuq kiring, berpir kiring. Dia males ekek naran no jaq. Ya, laguq angen ne jaq dunia sebenar angen. Laguq penampilan meno, laguq angen jaq dunia berbeda kesugih sebenar rahunin. Laguq pakaian jaq pakaian jelek kawin, pakaian lengeq kawin. Dia pupuq wah kawin beaq-beaq kecopong malik. Malik tangkung-tangkung bular sing kawih misalan. Oh, zuhud tie jaq kan pikiran dunia wah tie jamaq tie unin. Laguq angen neno den bau apa beleqan ujan sekecot ulas langsung mikir, "Nah, mati wah makok nani ni jaq unin." Oh, ndeq man aran zuhud no jaq. Searan zuhud no bagaimana sikap hati ojok harta benda. Timaq saq penampilan bagus, kaya raya, harta banyak di uang, uang banyak di tangan kita, laguq lamun telang, ah, neneq epe. Unit mikir, kan ie sekat niki soal, tiang ndeq tahu soalne. Ie pun sekat searan zuhud nike. Telang mobil, telang montor, ah, neneq epe. Unin mikir, percis maraq pikiran tukang parkir. Percis soh pikiran dengan saq zuhud maraq meno. Pire mobil parkir leq balen. Tukang parkir, ah, ndeq balen. Leq mall, Mataram misalkan, Epicentrum aran. Ndeq ku ajok to, ah. Solah-solah mobil dengan, santai beni aja. Dateng epin bait, lalu adeq, ah, ndeq nah mikir, meok doang. Santai ngupi. Naik buat mobil kene, ah, silahkan unin. Bahkan ie beriat leq leman endah. Si hebat nah. Artinya, ie pemikiran dengan zuhud. Maraq percis pegawean no, angen no, maraq angen tukang parkir. Ie wah ndat makna jelap-jelap. Makna jelap-jelap. Nah, tiang pelungguh jelap tepaham pembahasan te biasen mengerucut nah. Paran te dengan sampai jok neneq no harus dengan jalur wirid. Momot di dalam gua, momot dalam bale, kali andiqn kubur, pu dalam tanaq no ton wirid jauq tasbih araq 7000, mesaq ne to. Pu ie sampai enti jaq, oh, ndeq kenen dengan no, ndeq kenen dengan, ndeq harus no doang. Kasaumi sila, araq dengan separo sampai sine jok neneq dengan jalur rajin puasa, puasa rajin, puasa Senin Kemis minimal. Atau puasa selainan wah. As-shalah, yang selanjutnya dengan no sampai jok neneq dengan jalur banyak mengerjakan sholat sunnah. Yang selanjutnya, wa ka khidmatihi linnas, girang layani manusia. Ibadah jaq, pire laloq ibadah jaq. Sembahyang malem doang kelembang no. Sembahyang doang kelembang meno. Laguq amun khidmat jaq, seakan khidmat no girang tolong dengan. Ie kan wa ka khidmatin linnas. Girang berkhidmat ojok manusia. Demen tolong batur wah intin jaq. Begabah meside, aoq begabah. Oh, bau tolong om. Aoq teh. Uni, nanjaqan, ndeq tetenaq. Nanjaqan. Itu bisa sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Timaq saq kelembang dan subuh. Timaq saq kelembang sembahyang zohor. Laguq sembahyang sih, cuma agak terlambat. Tetapi jalur ne sampai jok neneq dengan jalur khidmat. Rajin tolong manusia. Ie pun jadi sunnah, lamun pelajar no harus berkhidmat ojok gurun. Nah, ie teteteh mangkin niki leq dunia pendidikan. Den kanggo tulap no, murid no layani gurun. Artin berkhidmat jok gurun. Suruq nyapu doang lalon tulak anak nengkah ke sekolah aku jaq. Kembeq lok nyapu lasingan jaq. Segerah tatiq baiq. Au ie, au meno jaq menoh pondot. Tunin. Ndeq taoq kenendeng dengan anak kencaman pade tan bodoh. Ya kan meno. Pade tan bodoh selain 25 meno kan. Maraq Syekh Abdul Qadir Jailani, araq dengan sopoq dengan serah bijen ngaji jok Syekh Abdul Qadir Al Jailani rahimahullahu taala. Po terus, searan bijen terserah ngaji kan. Suatu saat pasti lalo jangoq. Lalon jangoq. Lalon jangoq sekali, kembe anak puase, puase siq guru no. Oh. Ngoneq-ngoneq kurus wah anakne ni kan. Bukasian wah ni. Gerah menin te mondok ni. Ite siq miaq bahase ni, yang penting orang itu kurus inti. Laguq ini jaq, ite gulaq-gulaqan. Mungkin hapal kan, mungkin hapal selapuq leq kitab no kan, yang penting taoq tujuan dong. Kurus dengan no, ndeq, ie tan tesuruq berkhidmat isiq Syekh Abdul Qadir Jailani. Ujung-ujung singkat ceriten, oh, mene wah entan teh anak teh. Segerah mene tepejan siq guru jen. Nyalaq temen entam jaq. Dong mate melemaq unin. Aja guru mben teh. Lalu bedait kance Syekh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah taala, wali kutub di waktu itu, Sultanul Aulia, rajen wali leq waktu no. Baun sekoq wali ni ya. Laguq mungkin cerita ambareh kan dia mana. Lueq ke cerita Syekh Abdul Qadir Jailani, kewalian-kewalian Syekh Abdul Qadir Jailani. Laguq cukup pas kayak niki. Saq sekoq wali no jelemaq bercerita ya. Baun sekoq wali ni ya, si hebat Syekh Abdul Qadir Jailani. Dan ketua dengan, ketua, maraq camat nah, baun pecat dese jagaan. Meno lah entan, baun piaq surat lah kamu jaman noh. Oh ni kan baun. Ie entan ni Syekh Abdul Qadir Jailani, murid-murid jago wali no sekoq ni. Jendela dan sekoq malik, hebat ya. Laguq lewat cerita anu, insyaallah. Wah, jauq jaq murid, jauq jaq guru. Nah, lalu Syekh Abdul Qadir Jailani, lalu terus. Singkat cerita, apa araq? Ene angkaq bije tene, serah ne ngaji, laguq mene, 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 kurus, mangan, dan sebagainya. Poq araq manuk tu, tolang tu amat cuh romo, wah tolang tie, wah romim, bahasa ite, romim. Romim no wah en jari tanaq wah. Tolang-tolang manuk tie. Poq basen Syekh Abdul Qadir Jailani, mutite manuk kuning ngempuh. Laguq ndeq siapa Sasak je kan. Manuk kuning langsung ngungkung seketika, perjundiq manuk no. Ie aran karomah kan. Perjundiq manuk no. Memikir nani jamaah, segerahan. Nah, saya nggak segerah, ie wah karamat. Saya nggak sarang segerah no kan ndeq tame akal. Nah, saya ndeq tame akal no, ie aran karamat. Lamun tame akal, jadi ndeq aran karamat. Mut piaq bale, pire minggu piaq bale no? Oh, seminggu. Oh, masuk akal. Ndeq karamat no. Pire mene tingkat, pituq tingkat ni pire jelo piaqm? Sejelo piaqan. Ndeq masuk akal kan? Ie aran keramat. Kejadian luar biasa. Nah, ni ndeq masuk akal sama araq mene. Manuk ni pun langsung manuk. Munite ngempuh manuk no, langsung mbeh kan tulak, kan kewepin. Coba, ie sejahil tite no, tempuh manuk telang. Dokep te pelayan. Ni jaq cukup manuk ni, medak, langsung piaq jari manuk, mene ite entaoq jaq uli. Demen keq panggang bilang malem. Empuh manuk-manuk dengan die kan, manuk ni beh rapet. Atau mana? Muat roh-roh maraq baruq, roh baruq. Ha, Ibrahim, kau ni. Kau tolang-tolang tie. Ya, kembe bareh kempuh deh, kembe kan. Pokokne tie sombong, otot gawean. Otot iraqan. Ini Syekh Abdul Qadir Jailani pun empuh manuk. Nah, ie pun kene inaq antos dengane, dengan toaqan saq dengane, kanakne. Mun side jari dengan toaq no, momot meco, tedoq entat dengan musarah bie jari. Sengaq ie pok suruq mentien entan kanak sampe kurus ek piaqan maraq manuk ne. Mbe kenen ke piaq, ndeq te piaq jari manuk kanak no jaq. Laguq arti lamun ke empuh kanak tie lemaq langsung ndeq jari wali lemaq. Adeqan be tirut nani mejan-mejan wah ape saq suruq gaweq, gaweq. Ape saq unik munian pati enggaqan rukun. Ie kepetaq siq aku no, lamun wah menurut kaku no wah pas wah pegawean wah girang mati 100%, kare ke empuhen, kare ke angkat kime jari wali, langsung jari wali. Ie kemeleq men piaq jari manuk ne langsung tuis, langsung cigah. Ie tak piaq nani, adeqan be julu. Oh, ie kenen tie unin. Angkaq lamun tajah bijen harus momot meco. Ne baruq ndeq tajah bijen sekai lalon ngomeh, padahal ajahan ndiq ndeqn tao. Ye kan? Ajahan ndiq ndeqn tao. Boyaq guru malik lainan. Selame manusie no jari guru pade sipat. Em lalo jok Amerika, lo serah bijen guru ngaji, pade status kance guru setelah dipenandak. Pade entan ngomeh lamun kanak no bengel. Pade entan ngomeh, ngepak, tempelek, tandang, empuk lamun nakal. Bemben no, bemben. Oh, Mekah leq ke sekolah badeq goyo, ite doh belet leq Mekah. Mekah tok belet coba. Leq Lombok ndeq kuah tempuk, ndeq mahat. Mekah tok belet. Ke model ndeq aran. Model. Ie pok kene meno, lamun serah bije jari pun momot bae. Wah tempuk ni inaq, ah, adeqan. Ni kenen. Ndaq belen. Mun belen jauh li. Niniq tao maraq baruq, uli mun tempuh manuk niniq jari manuk keno jaq. Niniq jari manuk laun. Berembe Azam? Ha. Meno ken dengan Azam. Ndeq mele jari manuk pade te, ha? Ndeq mele jari manuk Azam. Nah, begitulah. Saq terakhir, nah, wal hamlil hataba, yaitu care sampai dengan jok Neneq girang jauq lolon, girang jauq al-hatab, kayu bakar. Untuk apa kayu bakar? Litasadduqin bimuhassalin mutamawwala. Ie siq jual. Enggak jok bangket, ke sembahyang subuh telat, sembahyang subuh misalnya dah. Lalu jok kebon, lalu jok bangket, lalu merantau jok kebon atau jok bangket, bembe wah silaq pertanyaan pasal bedagang. Mun araq mauq lebih rezeki neno, pasti sisihan ojok amal. Baik jok masjid, baik jok musala, baik jok dengan saq fakir miskin saq ndeq bedoe buku, batur sekolahan, anak saq bedoe tangge saq miskin ndeq sambil buku, ie sin bantu. Misalan, ie sin sampai dengan ojok Neneq. Coba. Ie ampun kena jalan menuju kepada Allah itu banyak. At-turuqu ilallah ka'adadi anfasil khalaiq. Jalan tojok Neneq no maraq bilangan embuk manusie selapuq leq dunie. Pepire leq embuk. Napas manusie pire turun taek, selapuq manusie leq bawon dunie ne, pepire kelueq, ndeq terekeng no, sejelo-jelo, sebulan-bulan, setaun-taun. Siq ie kelueq jalan te rapat jok Neneq. Ie ampun ndeq kanggo saling wade. Selamen pagano bagus, ndaq bae saling wade. Girang jok bangket, alhamdulillah. Ie sampai jok Neneq. Laguq inget, solah-solah angen tojok bangket. Kameno cerite. Lamun bedagang, bukaq kios, silahkan, maraq Ibrahim. Laguq inget, bagus-bagus ni niat. Bagus-bagus angen. Lamun araq mauq lebih langan rezeki, napi ruan pegawean, nendeq lupaq sisihan jari sedekah amal jariah, baik ojok keluarge, ojok tetangge. Nah, ie kenen saq baruq no, nggih. Jalan jok Neneq no, ie banyak sekali. Nah, empuk ie engkah tengaji ne, ya. Becerite lauq daye apa ngoneq tipaq ne. Insyaallah, lemaq telanjutan malik. Ni jam 7.39. Karena langan Zohor sampai mangkin, dia tom telah ni. Ya. Zohor lalu bedukaq, kah bedukaq malik ngaji dia tu balik. Nang betul ini ndak datang ngoneq kan? Ndak mirip tempuh jadi manuk soal. Ya, ya. Nang betul ini datang, ndak datang ngoneq ruan. Sekian dua datang. Terus engkah no malik lo bedukaq jok tu mendung belo. Engkah no malik tondang ruah si Ibrahim kan. Lepas doa ente tu kan. Lalu ngulangi doa. Engkah tu malik ngaji. Mulai yang tak hidup kan meno. Ini namanya perilaku-perilaku anteh mate doang ngaranne. Pegawean anteh mate. Mudah-mudahan segala ruang pegawean diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tiang pelungguh tetap diberikan kesehatan, keafiatan. Mudah-mudahan umur tiang pelungguh diberkahi. Mudah-mudahan segala urusan dipermudah. Mudah-mudahan segala ruang cita-cita tiang pelungguh dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tiang pelungguh, keluarga kita semuanya, baik yang masih hidup ataupun yang meninggal dunia, guru-guru kita semuanya, karib kerabat kita semuanya, keluarga kita semuanya, mudah-mudahan selamat nanti pada hari kiamat, bibarakati jahi nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم اجعلنا من عبادك التوابين والمتطهرين يا ربنا الكريم. الفاتحة. جزاكم الله خيرا كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.